Pozzu offriri u cafè? Vabbè, fai nzoccu voi. Raga, vi giuro che questa volta avrei voluto offrire io, solo che avevo 5 euro e li ho persi. Vabbè, allora Totò, oggi offro io. Chi è? Facisti u santu? No, attrovu 5 euro. Amunì, 'un fari accussì. Tantu na tainata cchiù no. E semu ccà. C'è crisi. Hai ragiuni, n'arristò sulu u cafè picchì 'un si pò campari cchiù. 'Un si pò campari cchiù. Bravo. Ma chi t'è diri ca me figghiu vulìa iri ô zoo pi vidiri a scimmia? 'Un ci u pozzu puittari e pi farici vidiri a scimmia u puittavi nni me soggira. Ma chi t'è diri ca nni mia si rumpiu u furnu? P'arriquariari u pani u mittemu mmenzu i cosci dâ nonna. E a sira inveci di manciari u pani cavuru, ni manciamu u pani squaratu, ni manciamu. E parra iddu, parra iddu. Ma chi t'è diri ca me figghia voli fari danza? Ma siccome costa assai, p'amuri di falla ballari, a misi ncapu a lavabiancheria. Ma chi t'è diri ca iu nnô dutturi e mi dissi ca u stomacu voitu devo fare un'alimentazione pulita. Siccome 'un mi pozzu accattari nenti, pi puliziarimi u stomacu m'appi a manciari na sapuniata. Ma chi mi stai dicennu? Minchia malainnata! Ma chi t'è diri ca a casa si rumpiu u fonu, 'un lu pozzu accattari e p'asciucarici i capiddi â picciridda a stennu nnô balconi. Ah, ma chi t'è diri, quannu eravamu nichi, iu e me frati avìamu bisognu dâ calcolatrici. Me matri 'un na puteva accattari e p'amuri d'evitari discursi, avi tannu ca nni calcolamu. Ma chi t'è diri, comu pozzu accattari i caittini pi fari i sicarietti? E ultimamenti mi l'haiu fattu câ caitta igienica. E mi vinniru na cacata, oh. Eh sì. Discursi chi fannu. E ti lamenti tu, ma chi t'è diri ca me figghia vuleva i spaghetti, oh, 'un ci i pozzu accattari, e pi pigghialla pi fissa, sai chi fazzu? Ah, ci vogghiu i lazza di Skype. Ma chi mi stai dicennu? Ma chi? Minchia malainnata! 'Un ni vulemu cchiù, ca fazzu salutu! I quattro gusti.